solushon. Pa nos ta fuerte i vense kon amor. Pa bai den bida ku sabiduria. Lo yega e dia. Ai mi yu bon sa ta kiro. No tin wea pasto bai un maluku. Si bo tin mama mi yu mama wela. Mi yu na man di mama ku na man di lechi. Ta palabranan ku bai hacia nos. I vense con amor. Pa bai den bida ku sabiduria. 25, 53. 2026. Pa nos ta un honor grandi di por mira tur nos amigunan di prensa huntu ku nos pa sostené e festival di tumba. Meskos ku nos amigunan di prensa ta huntu ku nos, nos sa tambe ku nos amigunan di prensa por konta semper bai ku amak paso nos si ta duna rèspèt na miembronan di prensa. Mi kier a yama un felis anochi tambe na nos branding partnersnan, mas aki ratu nos kolega Gino lo para ketu na kada un di e branding partnersnan. Un felis anochi tambe na nos e crew kompleto di Mauricia, meskos tambe di Shaper, nan tur ei ku ta huntu ku nos riba e anochi aki. Mi kier a pidi un i tur su atenshon n'e momentonan aki pa e himno di Amak. Tremendo sin lugar a duda. Kada ratu mi tin ku kòrda mesora riba e gran maestro Gregory Colina huntu ku tur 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 e músikonan, tur e kantantenan ku a duna nan kontribushon pa un produkshon asina bunita ku nos di Amak ta sumamente orguyoso di dje. Konferensha di prensa di Festival di Tumba 2026. Asiki ta dushi ora ku bo tin un organisashon ku por konta ku miembronan ku ta traha di kurason pa duna Kòrsou un espektákulo na nivel. Hendenan ku ta hinka nan tempu ku nan por hasi otro kos kuné, ku kisas serka nan famia, pero ku nan ta hink'é den e organisashon, no solamente p'e parti di e festival, pero tur loke tin rondó di e festival. Bo sirbidor ta e relashonista públiko, pero nunka mi ta gusta den e último añanan di tuma e honor pa mi so i mi ke pidi bosnan dun'é un aplauso pa mi kolega, amigu Angelo Virgini ku ta uni semper bai hasiendo un ekselente trabou. Bendita Semper mi ta bisa presidente, si tin un desishon ku nos a tuma korekto ta di a aserká señor Virgini pa e forma parti di e organisashon. Awenochi nos ta bai duna bo hopi informashon, hopi informashon balioso, naturalmente tur informashon montaña awe, paso e próksimo konferensha di prensa Tambe ta bai ta un konferensha di prensa kaminda bo ta bai haña informashon. Nos kier a yama seguidamente dilanti presidente di Amak, señor Manfred Fecco Gomez. Bonochi, bonochi di mi parti tambe na tur esnan ku ya nos a menshoná. Y un saludo especial, Rignald ta bisa na tur nos hendenan di prensa cu ta traha un trabou incansabel, cu asina tanto aña a sostene nos proyectonan, nos ta hopi gradecido na bosnan. Danki. Festival di Tumba 2026 ta na caminda, pero ya fe den prome lunanan di 2025 nos team cu ta consisti di directiva y algun colaborador a prepara intensamente pa nos bay tin un programa tremendo, un espectaculo na nivel y muy especial teniendo cuenta cu carnaval ta dura mas cortico. Nos ta hopi contento cu e sosten cu nos ta haña di Branding Partnersnan cu ta duna nos e confiansa cu nan ta aporta. Esnan cu ta cumpra nan pay per view cu tambe ta un sosten balioso cu ta yuda nos cu nos por cubri gastonan di nos artistanan y organisacion di un manera responsabel. Meskos ku tur aña, boso ta bai ripará kambionan den Festival Center. Awor anochi aki bo no ta mir'é, pero aki ratu nan lo bai riba dje, nos ta bai krea mas espasio pa e públiko por move. Anto ta invershonnan kuantioso, pero ku ta bal la pena pa ora festival di tuma tuma lugá, tantu den e sekshon general, red carpet, komo e sekshon di invitado, nos por nos por move trankil. Mi ta bai muchu den detayes pasobra e puntonan tur ta bin dilanti aki ratu ora Gina Valerian tuma e mikrofono. Pero Hesus mi ta orguyoso di e tim ku nos tin. Diskutí, papia habrí ku otro, pero traha positivo. Nos tin tempu pa bai sinta, chalala, diskutí, no, ban traha positivo, pasobra nos tin un responsabilidat grandi pa realisá un espektákulo kultural musikal ku ta mas grandi den Karibe. Anto nos ta hasi danki na e manera serio, positivo. ku e tim ta traha ku otro. Mi ta deseá ku bosonan tur despues di awenochi lo ta kontentu ku e informashonnan ku boso a haña i ku en bèrdat nos durante e siguiente konferensia di prensa nos ta bai mas den detaye. Pero ayer anochi mes den un grupo chikí nos a reuní espesialmente ku e gruponan musikal ku ta nan ménos popular. Pasobra nos tin deber pa nos tene kuenta ku tur e músikonan i artistanan ku ta partisipá i e enkuentro ei a bai den un ambiente hopi positivo. Danki pa boso presencia y sigui cu atencion tur informacionnan cu ta bay sigui awenochi. Danki. Danki na nos presidente señor Manfred Feco Gomez. Awor aki ta un bon momento pa nos ban bek un rato. E after movie cu nos tin pa bo pa loke ta Festival di Tumba 2025. Ban disfrut'é huntu ku mi. Reina di Tumba 2025. Kòrsou pabien ku bo Reina di Tumba. Festival Center riba pia! Reina di Tumba 2025. Ey! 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 Asina! Kòrsou bo tin bo Reina di Tumba. I definitivamente Tumbia bo ta biba. Esunnan ku no tabata aki den Curaçao Festival Center pero nan a siguié riba e sistema di pay per view ku nos a perkurá ku tabata di un forma formidabel e aña aki i otro aña ku Dios su poder nos ta hasiele muchu mas mihó pa nos hendenan. Manera ta bisa kos bon ta bira mas mihó. Kaminda nos hendenan keda pendiente tur e informashonnan aki lo bo risibí den nos konferenshanan di prensa ku nos lo bai tini. Siguidamente mi kier a yama otro di nos koleganan dilanti, ta trata kinan di otro di e koleganan ku ta trahando ku alma i kurpa naturalmente pa nos presentá un mihó produkto pa pueblo di Kòrsou i esunnan pafó di Kòrsou tambe por disfrutá di Festival di Tumba. Ku bosnan Gino Valerian. Rignald danki. Bon nochi na tur presente. Nos ta contento di mira tanto hende di prensa, tanto amigo, Brandon Patterson, tur representantenan akinan. Nos prome rueda di prensa, naturalmente danki na nos presidente señor Feco Gomez riba su prome palabranan na bosnan tur. Mi ke bisa ku ta un team fuerte ku nos ta bai ketu bai nos ta sigui empower e team, nos ta buska mas esfuerso pa e team pa nos por sigui ta mas dediká, traha mas duru pa e pueblo e komunidat por gosa di un tremendo festival di tumba. Ta bon pa para ketu, hopi hende be, hopi bianas ta papia di festival, ta hopi festival tin na Kòrsou, esaki ta un festival ku tin kompetensia mará na dje. Ta úniko festival práktikamente asina grandi ke alabes e ta un kompetensia. E ta un kompetensia ku bo tin ku perkurá pa bo tin e mihó den sound, e mihó den lighting, anto nos ta sòru tambe pa nos tin e mihó den produkshon. Pasobra nos sa ku ta esei nan ta verwagt, esei nos ta trese tambe. Ta úniko festival ku bo por sinta disfrutá di dje na kas, òf via di pay per view tur e kuater anochinan, òf bo ta mira el e djabièrnè liber na e kanalnan lokal na Kòrsou. So bra festival bo mester ta presente, ke men pa bo mira ta kuantu trabou tin den festival di tumba. Bo tin ku tene kuenta ku masha masha hopi kos mes. Anto tur esaki un bia mas, danki na tur esnan ku ta drenta na Festival Center, kumpra nan karchi, disfrutá di festival di tumba. Danki na tur e artistanan ku ta komponé Nan ta bin presentá e agrupashon musikalnan. Danki naturalmente na nos branding partnernan ku ta kontribuí en grande pa nos por sigui inová. I danki naturalmente tambe na tur esnan ku ta kontribuí manera Fèko ta bisa via di pay per view. T'esei ta sigui ku nos por sigui engrandesé e Festival di Tumba i tur aña di nobo mas inovashon. Mi ke para ketu promé riba algun fecha ku ta sumamente importante di Festival di Tumba, kual Nos a kuminsá ku nos promé gimmick, gimmick di benta di ticket tabata dia novèmber, dia un di novèmber, sí no? Double check ku frecha, sí. Tabata un éksito rotundo, trobe un bia mas nos a pone un máksimo, máksimo karchi ku por bende. Frecha semper manera ku bon kurason e ta laga e kos pasa bai. Kasi dòbel e kantidat di hende interesá ku tin pa kumpra e karchi na super bon preis ku nos ta tin. E di dos ticket gimmick e ta kontinuá, e ta kontinuá dia seis di desèmber, ora nos tur kabi disfrutá mañan ku Dios ke ku ta sinku ora ku e loting tuma lugá di nos team Blue Wave. Nos ta sigui selebrá dia seis ku kompra di gimmick di karchi. Dia binti di desèmber. Nos a bin bek riba esei un beki. Nos tin e di tres ticket game sale bo por noté. Nos tin shete di januari e rueda di prensa grandi kaminda nos ta bai duna bo ta bai e 3D video kiko presis ta pasa ku Curaçao Festival Center durante nochinan di tumba. Bo ta mira tambe na ken Festival di Tumba binti 26 ta dediká. Un rueda di prensa nos a bisa fecha awoki ta tuma luga na nos Brandon Park su luga, luga masha bunita mes. Poko dia mi bai wak mi a gana keda einan Na Orco Bank su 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 cura, su courtyard masha bunita mes, esey eynan e ta tuma lugar, ke tur hende prensa sa fecha awor aki. Diesocho di januari inscripcion di tumba, e dia grandi cu tur hende ke sa ta cuanto tumbero ta bay tin, nan ke sa ta ken ta esunnan cu ta composita, nan ke sa cua ta e agrupacion musicalnan, cua ta e cantantenan naturalmente. Binti januari, sorry, bintiseis januari nos a sigui, no, prome nos tin bintidos januari, rueda di prensa, caminda cu tin entrega di letra naturalmente, pa oficialisa tur cos. Bintisinku, un dia grandi, sound check den Curaçao Festival Center, pa nos controla si tur cos ta A-ok, sound, lightning, e videoclipnan, nos logonan di nos branding partnernan. Bintiseis, E promé nochi di Festival di Tumba. 27 di 2 anochi, 28 di januari di 3 anochi, 29 e rueda di prensa, kaminda nos skohe orden di aparishon, sumamente interesante, kaminda tur hende ke sa kua banda ta presentá na ki number naturalmente. I 30 di januari e gran anochi final di Festival di Tumba, 31 e rueda di prensa despues di Festival di Tumba, Dios ora bati naturalmente, ta tene rueda di prensa ku e tumba ganadó. 4 februari entrega di premio i 4 di mart ku luna despues, manera semper bira kustumber, último nos yama danki na nos branding partner i tur otro hende ku a kooperá ku Festival di Tumba, den kual ya bira un kustumber tambe nos ta presentá nos sifrasnan. Net mi kier a pidi nos presidente Fecco pa ku por ta e e rueda di prensa di 7 di januari nos por presentá algun sifras tremendo ku Reshapers a produsí pa nos di kon eksitoso social media ta pa Festival di Tumba i kuantu reach e tin. Ke nos ta hasi apelashon na nos gran sponsor Reshapers ku ta sòru pa e merkadeo di Festival di Tumba kual ta sumamente nos ta apresiá loke nan ta hasi pa nos pa e kon nan ta engrandesé Festival di Tumba. Esei ta e fechanan sumamente importante pa tur hende tene kuenta kuné. Nos a post nan riba social media fei trempan pa bo sa sa kon fei trempan Amak ta kuminsá traha i su team tambe di Festival di Tumba riba Festival di Tumba. Algun punto masha importante mes, benta di karchi, prijs di karchi di tumba aki general 95 florin, ta un kos inkribel pa kuater anochi ku nos artistanan prestigioso ku nos tin ku ta presenta kuater anochi 95 florin, ta un ganga eksepshonal esaki e ta keda asini. Kuantu ku nos papia ku Fèkè van nos gastunan ta subi riba tur tereno, Fèkè ta bisa no, tene 95, no subié. Nos ta kumpli ku su deseo, nos ta tene 95. Karchi red carpet 365, esei ta e preis normal di karchi red carpet, pero por a kumpra karchi na Gimmick di e fecha di ku nos ta tin Gimmick hopi mas barata i nos ta bai tin dos mas. Prome ku esei, lokashonnan ku por ta bende karchi manera semper, tu i yo kompletamente enkargá ku benta di karchi tambe ta un branding partner di nos naturalmente te ta administr'é, te ta trese su rapòrt na final pa nos. E ta e ta stort e sèn ora pa Amak riba e kuenta pa nos por verder deal ku tur nos gastunan i tambe naturalmente premiá esunnan ku a keda premiá ku nan montantenan ku nan a gana naturalmente. Un danki speshal na tur yo p'esei. 24 uur uit de muur. Eso! Nos brother Lindomar akinan t'ei, anto Lindomar su special semper ku bo ta haña un kaminda e ta tres'é pa bo na kas. Bo bel, kumpra bo karchi seka eso Lindomar, e ta sòru pa deliver bo karchi. Ke men esei gasolin, ora bo topa Lindomar na Festival di Tumba, mand'é un koi bebe kuné. Pasobra e mes ta trese karchi pa bo na kas. Ticket Point, akinan bo por paga bo karchi for djawe, for mañan mes. Bo kuminsando bo por pag'é den diferente pago, ya. December ki ya bo ta bai, si bo ta sinti bo bo no por pag'é den un bia, bo por bai, bo ta pag'é den dos, tres, kuater mes, si òf no, Fletcher? Korekto. Ticket Point esei ta na Zeelandia. Fun Miles, ku ta un gran branding partner di nos for di 2025. Einan bo ta haña prijs speshal. Su miembronan, esunnan ku ta miembro di Fun Miles, naturalmente e prijs ta 75 florin pa general. E prijs pa Red Carpet ta 330 i naturalmente bo por troka bo Fun Miles. Ke a base di e prijs ei bo ta troka bo Fun Miles. Anto si bo a usa bo Fun Miles inter aña baña Fun Miles diferente kaminda, naturalmente bo por bishita Festival di Tumba totalmente gratis. Esei ta e benefisio ora ku bo ta miembro di Fun Miles. Kompanianan tambe por kumpra kantidat grandi na mihó preis. Esei ta asina un par di aña kaba, kompanianan ta kumpra pa tur nan empleadonan òf un grupo grandi via di tuyo, nan tambe ta yena 75 florin pa general. Anto nan ta ña pa red carpet, nan ta ña 330 florin. Ke nos tin special tambe pa kompanianan ku no ta un branded partner, pero nan ta un sponsor, pero e hecho ku nan ta kumpra kantidat grandi, nan ta ña sumamente bon preis. Esei ta informashon naturalmente di karchi. Mi ke bin bek riba e benta di karchi gimmick, masha importante, un a bai kaba, nos ta bin bek 6 di december, ya, 6 di december ku ta djasabra. Karchinan general 65, kompará ku normal ku ta 95, ta 30 florin di deskuento. Un máksimo di 300, Fracha tende? Un máksimo, San Nicolas a pasa kaba fe di sinku ke bende San Nicolas mas, maske kuantu hende tin ku ke para den rei. Papa Pasku. Ta te 300 por yega, Fracha, por fabor. Red carpet 325 tambe ta 40 florin menos. Probechá ku e gimmick aki. Anto, unda ta tuma lugá? Na KFC Saliña. Branding partner di nos esei ta djasabra awor for di 10'or di meinta. Na KFC Saliña, bo ta e ganga di prijs aki. Tur aña Amak ta pone su gimmick nan tres fecha. Si? 11'or pa 1'or. Ya, 11'or te 1'or. Sòru pa bo ta trempan paso ta máksimo di 300 karchi. Nos ta mara frecha suman pen bai den outo bèl tuyo Alex di tuyo bis'el bin ku mas karchi. 20 di desèmber e siguiente gimmick si bo no logra 6 di desèmber karchi a kaba òf pa un pa otro motibu bo no ta tin naturalmente e karchi ta keda mesun preis 6 sinku máksimo trobe di 300 karchi na red carpet 325 máksimo 100. Anto di 20 ta na nos branding partner KFC pero na Santa Maria. Dus di 6 ta pariba, anto di 20 di desèmber nos ta move bai pabou kaminda ku por kumpra e karchi na sumamente un bon preis. Esei ta e gimmick nan ku nos tin, ta bon pa nos a komuniká ku esei, nos spera nos miembronan di prensa tambe por sigui promové esaki pa nos, i nan ta na altura naturalmente di dje. Benta di pay-per-view e aña aki normal, ta bai tin benta di pay-per-view e aña aki nos a enkargá nos gran amigu ku ta hasi un tremendo trabou di produkshon pa Festival di Tumba. El a bira asina famoso ku nos a mira e otro festivalnan tambe ta pikié fe nos fia un ratu. Festivalnan grandi ku ta tuma lugá na Kòrsou ta tuma su servisio awendia, pero e ta keda di Amak, e ta keda di Tumba, anto e ta esun ku ta bai koordiná Festival di Tumba. Amak purbando na spesialisá kada un área na esun ku ta mas mihó den dje. Naturalmente, pa tur kos por kana mas mihó, asina nos tin muchu mas tempu pa nos dediká na nos artistanan, e bandanan musikal, anto e otro partinan di organisashon di Festival di Tumba. Des pay per view normal ei aki trobe, ora ta asina leu pa otro e siman ku ta bin aki mes ya Mauricia Production ku ta enkargá ku e parti pay per view i production di Festival di Tumba lo kuminsá laga tur hende sa ki ta e preis di pay per view i kiko ta tur e gimmicknan tambe ku tin ku chènsnan di gana premio ku pay per view. Branding Partners, epa, esnan ku realmente nos ta apresiá masha masha hopi mes, un bia mas danki, nos no ta kansa di yama bosan danki i bosan por a mira último dos añanan e team di Amaka ki último dos añanan unu sinta danki na e Branding Partnernan nos por hasi tantu kambio ku ta tin den Curaçao Festival Center manera nos ta haciendo. Mayoria cambio tuma lugar ultimo dos añanan. Nos ke ta gewoon concreto ke esey. Gran cambio tuma lugar den Curaçao Festival Center. Ta danki na Brandon Parse loke nan ta contribui cune y tambe naturalmente tur esnan cu ta bishita Festival di Tumba. Pero ta e team aki di ultimo dos añanan aki ta nan a sòru pa tur e cambionan cu a bini y por mira e crecemento. Bo por a mira e crecemento tambe na Esnan ku ta kere den Festival di Tumba ku ta e branding partnersnan, pa promé bia desèmber nos tin mas ku 85% ku branding partners ku ya konfirmá ku nan tei ku a mak ku Festival di Tumba 2026. Ta un rèkòrt. Festival di Tumba tei pa keda, anto e tim fuerte aki guiá pa Feco Gomez e ta mustra ku Crecimento y innovacion ta keda. Branding partnersnan, laga nos sigui mesora, bon pa nos yama menciona cada un. Venequip, danki pa te un bia mas cu nos naturalmente. Venequip, un special branding partners di nos. Epa, di NAF, bo tene Venequip, bo tene di NAF, otro gran logro di festival di di AMAC. Pa prome be ever, ora bo papia di branding partner, bo ta pone dos compania cu ta practicamente competencia di otro, join Duna man, mira ku e meta mester ta pa engrandesé Festival di Tumba. Tur dos ta Brandon Partner. Un fuerte aplauso pa nan. Danki di NAF, danki Venekip, boso ta kere den nos artistanan, boso ta kere den Festival di Tumba, otro logro grandi di AMAC i Festival di Tumba. MLS, esnan ku realmente nos ta respetá, tur aña te di nobo, tur aña ta kontribuí seriamente fe trempan a Dios, hey, mi tei ku bosan, Danki na MLS ku ta e troen di nobo. Sharvelo ku su kef, e di ku mi aki e ta bai rementá atrobe. Mi sa ku ta trese kef live òf ta kon e ta hasié. E Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, nos Minister Stefan Heydor, ta kere den Festival di Tumba fei trempan hopi kombersashon kaba ku nos presidente señor Fekke Gomez konstantemente e ta bisa bo e ta kere den inovashon, e gusta kon Festival di Tumba bai dilanti anto e ta sigui kontribuí na Festival di Tumba. Esei ta Minister Stefan Heydor ku ta kere den nos Festival di Tumba. Dewars! Sí, e práktikamente a bira manera un sinónimo di Festival di Tumba. Tur aña nan t'ei, nan ta kontribuí ku nos en grande. Danki. Sorry? Fèko ta kasi doño di Dewars. Ta bon. Danki Dewars. Global Paint ku Kooyman, nan t'ei trobe. Global Paint i Kooyman t'ei trobe den Festival di Tumba. Danki na bosan pa kere den nos. Danki pa t'ei bek naturalmente. Haval, di sekirato nan tin ku konta nos. E auto ku e rei of e reina ta kore praktikamente tur aña, sumamente kontentu. I naturalmente nos mester para ketu na Reshapers. Mi ta kere Fresa aki ta cansá di mi. Reshapers ta haciendo un tremendo trabou riba social media pa a maki festival di tumba. Um, nan a cuminsa fei trempan aki december caba post nan cosnan hopi great, hopi danki como esnan ta biba cu festival di tumba naturalmente. Massive ta trobe, nos ke the best of the best pa sound cu lightning. Si bo ke tin bon experiencia aki den, bo no por scoge otro. Nos ta contento cu nan ta trobe cu nos un aña mas. Anto Massive ta ya pa hopi aña no Feco? Ke tu bay, still going strong cu festival di tumba. Aqualectra! La drenta den pa keda. Awor mi ta tin conversacion cu nan. Nan ta sumamente contento. Nan ke buska moda di drenta asta ku algu mas djaya banda, osea nan wanta rustig. Laga nos sinta rustig, papia trankil na mesa prome. Aqualectra totalmente on ku Festival di Tumba. Danki Neis i su team. Fun Miles, esun nos a bisa por bende, ta bende karchi ku bo por naturalmente na bon prijs, anto bo por troka tambe ku bo Fun Miles. Haña karchi praktikamente por nada bo bin Festival di Tumba. Danki na Fun Miles di dos aña ku nan ta bai sostene Festival di Tumba. Nos tin tuyo lottery ka bin ta yuda en grande ku diferente kos, aparte ku nan ta administra, bende karchi, pero nan ta yuda nos pa parti infrastruktura, set up e lugar, nan por mira ora kaminda speakernan ta kologa, banner ke kos den, tur e kos ta kona ku tuyo ta kopera ku nos kuné ku nos, e kontrol na porta, ku QR scan etcetera, nos ta sumamente kontento ku tuyo. The Greenhouse ku Bocas. Eh, tremendo. Sorry pa come nan. Alexis brother. Semper ta trata nos bon. Anto ta entusiasmá kaba. Ya el a bisa nos masho dia kiko otro por bin kuné. Ami ku Fletcher a bisa nos por papia un rato en ta laga nos. E ke konta nos kiko ta bin kuné den festival di tumba. Tui! Tambe ta ei pa keda, su di dos aña. Danki na Tui. Um, si. Oh, como te segurate aqui. Fresco, você quer passar aqui? Eh? Ok, não siga assim aqui. KFC, Pizza Hut, Subway. Di dos aña sigui. Danki KFC, Pizza Hut, Subway i kòrda bon ke geme ke karchinan te nan djasabra awo na Saliña. Ta kansa fres su manera, pero mi ta sigui mand'é así, sí, korekto. Danki brother. Sorry mi ta kansa bo trobe tur dia masha hopi mes. Epa, mira aki, Win Greek. Nos amigo na drenta pega. Danki pa kere den nos. Nos ta bin bek un beki pa nan. Drenta prome be. Ante, Orco Bank, otro mas ka drenta aña pasá. Un beki tambe nos ta bin bek riba Orco Bank. Danki Orco Bank, danki pa kere den nos. Epa, sa miri. SX, Take back. E ta kere den tumba, e ta kere nos artistanan. Ve que nos ta bin back pe tambe. Anto ke saki mi ta ku bin back. Boso anda mira, Tui, Tui a decidi tende mensen di a maki festival di tumba. E koi ta asina bon. Mi clientenan ku mi invita bin a gosta asina tantu. Nan a pasa asina dushi. Nos ta e organisashon aki asina tremendo. Nos ke firma un kontrakt di dos aña ku bosan. Danki Tui pa kere den nos, ke men di binti binti seis, binti binti shete, Tui ta ku Amak i Festival di Tumba. Wind Greek, en aki mirando kon nan eksperensia ta ta, Carnaval Casino Curaçao Wind Greek, nan a upgrade bai branding partner. Danki, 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 danki. Danki Wind Greek pa kere den Festival di Tumba. Si ta pa bo sa mira Amak Kon duro e a traha ultimo dos añanan ku e branding partnernan ta kere den Festival di Tumba, nan ta kere den e produkto, nan ta kere nos artistanan. Essex, mi ke para ketu un bia mas. Essex tabata un gran branding partner den pasado, e tei bek ku nos. Semper nos a keda ku un tremendo amistat. Mi amigu, bo mes sa, welcome. Bo ta awe nochi tambe huntu ku nos. Mi ta apresiá masha hopi mes i great ku bo ta ei bek. Bo ta ta un dje branding partner di mas kompleto ku nos ta tin, ku mas a yuda festival di tumba i tambe a mak. Great ku bo por ta ei bek ku nos. Un fuerte aplauso pa señor Essex! Dinaf, mi tin ku para ketu un bia mas na bo san. E kooperashon inkreibel aña pasá ora ku nos a keda pegá un ratu ku ku nos generatornan, un palabra masha kòrtiku di naf di mi ta duna boso un helping hand. No a eksigí praktikamente kasi nada, pero una bes nan a drenta e bentana ta abrí, nos a bai yama nan danki trobe nan di wanta salou, e skir a abrí nos a pusha nos pia drenta dentro nos a sali mas. Danki di naf. Nos a sinta na mesa ku nan, ku Venekip. Venekip tambe danki. Nos a shake hand. Anto nos tin dos praktikamente ku ku dos dos kompania ku bo bisa un tiki kompetensia di otro, kada un ku nan parti. Di naf ta bai sòru pa e e motor praktikamente e engine di Festival di Tumba. Anto nos tin di naf ta sòru pa sorry Venekip ta sòru pa lus, sòru pa ekiponan ku nos mester pa ora nos ta set up stage, ku ta sumamente importante pasobra bo tin ku set up stage, bo mester di naturalmente tur nan toolsnan ku nan tin pa yuda nos. Danki di naf pa kere den Festival di Tumbaton. Naf drenta nèt ku un pia, nan no ke sali mas. Promé ku mi anunsiá esaki ban tòg, ora bo sa wak e video bo sa mester sa Di ke mi ta papia di dje? Esei ta Star Motors. Mi ker yama dulanti Amos, pero no Balentin. Amos Agard, representante di Star Motors, bin duna un tiki splikashon dje outo ke rei òf rei di tumba ta bai gana na binti 26. Por fabor. Bon nochi, bon nochi na tur hende y danki na e organisacion di AMAC pa e oportunidad cu nos por tei un aña mas den e evento di mas grandi cultural cu tin na Corsou akinan. Aña pasado nos ta tin Aval, prome ke nos ta tin MG, otro MG. Dus awor aki nos bin bek ku MG. So nos tin un model nobo ku a sali akinan, ta un MG ZS crossover SUV, sumamente bunita. I nos ta ban riba futbol ta den, Gino. Aña ku ta bin aki ta tumba, nos ta ban p'e, nos ta ride the blue wave. Nos tin nos MG ZS 2026 pa e ganadó òf ganadora di Tumba Festival 2026. Dus esun ku gana e ta bai haña mas ku klaro e outo kinan pa e por tene riba su nòmber pa e bai kuné. Dus Star Motors t'ei, nos ta danki pa e oportunidat ku nos tin kinan i pasa ku nos na showroom bin wak bo modèl di outo. Danki Amos Agard. Danki pa un bia mas kere den Festival di Tumba. Danki pa bin ku un premio asina prestigioso naturalmente i danki pa ta un branding partner Star Motors. Upgrade di Festival Center, Señor Fecco Gomez a papia un tiki di dje awoi, a bira un tiki suku bon por mira, pero sigur pa loke ta e parti di kaminda ta bin e parti di food, nos a basha beton ai atras nan, ke awor tin kuenta di kana mas bai e banda den grijs nada, bo ta kana nechi, masha trankil mes, ta ta invershonnan ku nos ta hasiendo den Curaçao Festival Center. Asina ta bai tin mas kambio tambe, ta bai tin mas invershon pa nos sigui hasi Festival di Tumba grandi. Naturalmente nos ta kere den inovashon. Nos ta bisa tur kos awor aki, pero mas na e rueda di prensa di yanüari, Fretch himself, esun ku ta enkargá ku infrastruktura, lo bini ku su video, ku tur su informashonnan pa duna splikashon kon bunita nos ta bai hasi Curaçao Festival Center pa Festival di Tumba 2026. Ideanan nobo, Ideanan nobo ta mas bien, mi ker yama Fretcher dilanti, Fretcher por ta pa duna mas splikashon. Fretcher bin splika un tiki kiko tòg nos a hasi pa nos musikonan, e bandanan i kiko nos tin plan pa 2026. Sí, bonochi bonochi tur media presente. Sí, durante e ultimo dos pa tres añanan Amaka bini ta hasi inovashon i eigenlijk invershon den nos agrupashonnan i miembronan pa por fasilitá e parti di partisipashon na Festival di Tumba. Anto un di e partinan ku nos a bini for di aña 2023 kuné i 24 tabata e parti di yuda e agrupashon musikalnan ku parti pa un sosten pa e djabièrnè di Festival di Tumba ku nan por hay sosten di parti uniform etcetera etcetera. E aña aki tambe nos por anunsiá ku nos a tin un reunion manera nos presidente a anunsiá ku nos bandanan ku tin eigenlijk mi bisa sosten finansiero menos menos duru laga nos buta asina aki. Anto nos ke bai purba pa suavisá e parti ku ta e parti hopi doló pa nos músikonan i agrupashon musikalnan, ku ta e parti eigenlijk di bras. Nos tur sa ku bras ta un parti hopi esensial di Festival di Tumba i ta e parti ku ta e gastunan di mas haltu pa un partisipashon pa Festival di Tumba. Ke men den esei eigenlijk nos tin un inovashon último añanan ku nos tin e parti ku nos ta yuda kubri e partinan di ku nos tin nos mes komo organisashon ta trese un gran parti di estranhero for di Venezuela i pa yuda eigenlijk agrupashonnan ku tin eigenlijk mester di sosten aki i den e kaso akinan nos ta yuda nan ku e parti pa trese nan akinan sin kubriendo tur e gastunan ku bo ta haña di e parti di ticket, estadia etc. Pa por suavisá e gastunan pa un partisipashon mas fásil di nos miembronan. Den e kaso ki hay aki, tambe nos ta trese dilanti na nos miembronan i si tin ku tin pregunta semper por aserká un miembro di nos. Nos ta bai purba pa e sosten ta un tiki mas fuerte hay aki ku práktikamente pa un agrupashon musikal bo partisipá na Festival di Tumba bo gastunan di bras ta kubrí totalmente dor di e organisashon. Ke men esei nos ta bai purba, di mes yori bo tin ku partisipá den e parti ku nos ta nos mes ta trese e supladónan, e parti di bras for di exterior, si bo ta dun mei, loke nos yama den e pool di amak, e pool ku ta eigenlijk ku nos ta bin ku e brasnan for djafó, ku e sosten ku amak ta yuda bo aserka, práktikamente nos por bisa bo i garantisá bo ku bo parti bo lo no tin gastunan ku pa bo kubri bo parti di bras komo bo partisipashon. Anto esei nos lo nos tin diferente miembro, nos tin e kaso aki tambe un miembro di nos ku ta señor Atalita ku tambe ta un ku ta trahando fuerte den e sekshon aki. Nos ta bai purba pa den e ora di 2026 hasi e hopi mas fásil pa nos miembronan pa di sigur e parti ku ta nan mester ta pisa nan ku ta e parti mas fuerte di gastunan pa un agrupashon por partisipá pa nos por yuda nan kubri e parti aki. Ke men si tin miembronan òf agrupashon lider di agrupashon musikalnan ku tin pregunta òf ke mas informashon Please tuma kontakto ku nos diferente miembronan di komishon i nos tin diferente di nos ku ta Gino, señora Thalita, mi mes persona òf kalke un otro miembro di nos organisashon i nos lo duna bo splikashon pasobra e den e kaso aki nos nos komo AMAC ke yuda sostené nos miembronan i nos agrupashon musikalnan pa hasier un tiki mas fásil pa bo partisipashon na Festival di Tumba. Esei ta nos meta, nos ta traha duru tur ai pa por hasi e parti aki un tiki mas fásil pa nos miembronan i agrupashonnan ku tin e parti finansiero un tiki mas swak por hasi e partisipashon mas fásil pa nan. Danki Fretcher. Otro miembro di nos crew ku ta bringa ku alma i kurpa naturalmente. Nos tin ku bisa danki naturalmente pa e branding partnernan ku for di subita aña pasá dos di na binti 24 nos a kuminsá ku nos ta sponsor bandanan musikal ku un montante basta ruimu pa uniform pa nan por presentá bunita i loke Frecha Papa Djidjé awor di yuda agrupashonnan musikal. Nos brother Mark di SX promé kos ku el a bisa mi Gino bin tende mi ami ta e banda mi ke yuda. Laga mi sa ki bo sa mester pa mi por yuda kubri yuda kubri gastonan naturalmente dje bandanan. Danki Mark, el a mira ke ta un preokupashon, anto el a kontribuí, el a bin bek bin kontribuí ku Festival di Tumba. Bueno, ku esaki nos ker bisa ta informashonnan ku nos ker a kompartí ku bosnan te ku awor aki. Dia shete di yanüari, en ke den boso agenda, naturalmente Angelo Virgini ku ta esun ku ta enkargá ku prensa lo sòru pa boso haña boso invitashon. Anto e dia nos ta na kas na Orco Bank, ora bon, Orco ta bai tin koi kome ku koi bebe, pero no partimenti sèn. Rignald. Awa kere te koi nan ta bai hacia. Bon, manera Gino bisa, Angelo ta esun encarga pa naturalmente invitacionnan. For di awor aki toch lo mi kier a bisa e parti aki pa loke ta medionan di comunicacion cu ta interesa pa loke ta cobertura di Festival di Tumba, Angelo Virgini ta esun encarga pa atende cu prensa. Amak ta kere mi Pa nos, prensa ta riba un pedestal grandi. Nos ta duna respet na nos miembronan di prensa ku nos sa meskos tambe ta duna respet na e organisashon aki. Bisando esaki mi kier a habri oportunidat pa nos miembronan di prensa si tin pregunta ku bosonan lo por hasi nos trankil N'e momentonan aki. E indiká ken lo por ta esun, sea ta Fredje òf ta Gino òf ta señor Manfred Feco Gomez, ku lo ta esun ku lo por kontestá e preguntanan naturalmente. Tin pregunta? Bo ta pensando riba e pregunta? Bon pa nos rekonosé tambe e parti di nos direktiva di AMAC ku tin señor Manfred Feco Gomez, ku tin Hunnely, ku tin Giovanni Atalita, meskos tambe esnan ku ta sostené pa loke ta e direktiva den su totalidat, ku pa loke ta tumba, nos tin Angelo, nos tin Fretche. Tur hende sa kaba di Gino. No lubida nos ta bai tin un elekshon tiende ku Takiden ku tambe ta bai forma parti di e direktiva nobo di Amak. Pero nos ta warda esei na su debido tempu pa nos anunsia nan. Pregunta, Eric de Wen no tene miedu? Hehehe. Un ta un ta nada no. Tabata bieu, tabata e bubu. Sí. Sí. Ok, laga nos scucha kinan hermanito ta esun. Eh, esaki ta mas bien un sugerencia o observacion. Sí. Si bo ripara bon, ultimo añanan principalmente, esun cu a sali ganador, Sea rey, reina, tin un corona cu ta molestia asina tanto cu durante su presentacion e ta kite bute un banda. Dicon no ta traha un corona mas pareu, laga nos yama asina, cu en ta un algo pisa den cierto forma p'e. Ok. Esey Ta so. ta algo cu nos lo lo pa pensa riba dje, mi ta kere Lucian lo ta scuchando y nos lo acerk'é tambe den e caso aki pa nos wak kico lo por, kico di peso lo por kita. Nos ke kita mucho si for di e peso sino e ta bin parece na otro islanan su corona, pero nos ke mantene esun di nos autentico, nos ta wak cu nos por kita naturalmente algo for di dje. Tin mas pregunta? Danki hermanito. Mas pregunta? Rayleigh, hende nan ta stens riba bo bo ne? Yeah. Yeah. Bon, e ora si no tin mas pregunta, tur cos ta bon splica. E ora ei nos ke gradisí bosnan, pero invitá bosnan pa keda huntu ku nos manera semper nos por interkambiá, nos por kombersá ku otro i kuminsá prepará pa Festival di Tumba binti 26. Na nòmber di Amak i e grupo ku ta sostené Festival di Tumba, nos ke yama bosan danki un bia mas na nòmber di tur nos branding partnersnan, nos amigunan di Mauricia. Danki di kurason pa e kontribushon grandi ku bosan tambe ta dunda na Festival di Tumba i laga nos bisa te próksimo okashon i kòrda riba e gimmick ku nos ta bai tini. No lubida esei. Tur kos bon. Reina di Tumba 2025. Jephthali JD Manuela. Kòrsou bo tin un reina nobo. Bo tin un soño sera wowo anto Visualis'e pa afirm'e mande mande Bai ku fe bib'e Ora bendishonnan bin lo bo keda boka abri Ai bo solo kanta bo solo grita bo solo baila. Kòrsou pabien ku bo Reina di Tumba. Festival Center riba pia! Reina di Tumba 2025. Ey! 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 Asina! Kòrsou bo tin bo Reina di Tumba.